si mol nach do. Hä? Jo. Deen anere fiert do uewen. Ah ja.